Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. في هذه la vidéo غادي نشوفوا واحد l'article qui vient de sortir من la source ديال بلادي.net مع 17h يعني aujourd'hui à 17h le 29 juin. هذا l'article il est très intéressant حيت غادي ما غتبقاش هذيك la surcharge على les bateaux. يعني قال لك deux bateaux supplémentaires ont été affrétés dans le cadre d'un accord signé entre la compagnie estonienne Tallink Grupp et le port de Tanger. يعني قال لك جونغ راه جوج بواخر اللي غادي يكونوا غادي يتزادوا جوستومون سويت واحد لاكور اللي تسينيا بين المغرب واستونيا. Ces navires, Victoria et Romantica, vont participer à l'opération Marhaba 2021 entre la France, l'Italie et le Maroc. يعني ce qui fait que ان هاد البواخر اللي زادوهم جداد غادي يديروا ليتينيرير يعني غادي يديروا لو تراجي اللي بين سات طونجي واللي بين جين ولا جينوا وطونجي في الايطالي يعني فرنسا ايطالي. Encore une bonne nouvelle pour les Marocains résidant à l'étranger. Ceux qui sont en France ou en Italie pourront rentrer au Maroc à travers deux lignes maritimes supplémentaires. Il y a les deux bateaux, les navires Victoria et Romantica vont opérer sur les routes maritimes entre le Maroc et la France. Il y a غادي يديروا المغرب وفرنسا entre le Maroc et l'Italie كما قلت لكم. وهاد الرحلات هادو غادي يكونوا بين juillet et septembre 2021 bien sûr. هاد العام هذا précise la compagnie estonienne. هنا في لو باراغراف سويفون كيهضروا على لو تراجي ديال بورتيماو طونجي اللي درتو في لا فيديو قبل. قال لك فيتوريا اللي بارتي دو لا كابيتال استونيان تالين لو 28 جوان يعني البارح خرج هاد الباطو هذا. كونتا رومانتيكا il prendra la mer le 5 juillet. رومانتيكا غادي يخرج حتى 5 جويي يعني بروبابلومون نهار الاثنين. ليتينيرير دي دو نافير ديفيني يعني راه قلنا فين يعني غادي يدير 7 طونجي و جين طونجي. Ils navigueront vers le port de Tanger-Med et le retour à Tallinn est prévu en octobre 2021. يعني هادو غادي يساليو في octobre 2021 يعني عندهم تقريبا واحد 3 شهور. L'équipage technique de Tallinn Grupp va exploiter le navire pendant l'affrètement. OK ما عليناش. Aller-retour des Émirats, le Maroc délaisse l'Espagne pour le Portugal. قال لك بان المغرب يعني يسمح في l'Espagne على ود البرتغال. قال لك nous sommes heureux d'avoir réussi à obtenir un autre accord d'affrètement pour nos navires. Cette année, ils n'ont pas à attendre les bras croisés dans le port. Et que les restrictions de voyage se relâchent et que les voyageurs, ou plutôt les voyages, reprennent. Se réjouit Pavlogen, le PDG de Tallink Grupp. هذا قال لك زعما راه هو فرحان بان راه كاين واحد لاكور اللي تسنى بين المغرب واستونيا على ود على هاد لي نافير اللي غادي يديروا فرنسا المغرب والطاليان المغرب. Même si l'affrètement est de courte durée pendant 100 jours, c'est du travail pour le navire et notre équipage pendant 100 jours. يعني هاد بافو هذا البي دي جي ديال تالين جروب قال لك كون كوا هاد 100 جوغ راها عارفينها مده قصيره وهذه ولكن كاميم راه فيها الخدمه يعني راه هو فرحان اون جينيرال كون كوا هاد لاكور سيني انتر لو ماروك و استونيا. اي جو بونس بور لي بري غادي يكونوا شويه هابطين حيت غادي تكون واحد الكونكورونس بين لي زوتر باتو دونك غادي يكون واحد يكون شويه واحد تكون يكونوا دي بروموسيون سي سيغ سيغتان غادي يكونوا دي بروموسيون. اون فيرا نورمالمون غدا ولا بعد غدا غادي يكون 6 جوغ اي اون فيرا سا انصامبل. Voilà, donc je vous souhaite une bonne soirée et à la prochaine. Salam alaikum.